moje dzieci poszły na wojnę. Nikt im nie kazał, nikt ich nie wołał. Śmierć szła z nimi przez las, minowała z nimi tory kolejowe i śpiewała partyzanckie piosenki. Bo śmierć szła ze sztandarem nadziei zielonym, że przyjdzie czas, koniec udręki, że się zazieleni od nowa, że będzie Polska. Ale po cóż słowa? Więc wynosiłam im chleb, łatałam i prałam koszulę, szeptałam o świcie. Pobudka. Chociaż kłaniałam się śmierci, błagałam ją, szeptałam, błagałam, bo w tajemnicy przed nimi zachowaj mi ich, zachowaj, nie bądź dla matki okrutna. Aż kiedyś skopali mnie zbóje, bo broniłam naszego progu, żeby dzieci zdążyły zbiec. Więc musiałam życiem zapłacić za ich życie i w progu lec. Ale żyłam dalej, w nich, w dzieciach. A może one mną żyły? Tym, co z mojej piersi wyssały, tym, co odziedziczyły, tym, co śpiewałam przy kołyskach moim córkom i synom, żeby rośli i rozkwitali, żeby mój trud podjęli jutro. Zabili mnie. Matkę partyzantów. Leśnych chłopców. Ale moje pieśni nie umarły. Idą partyzanci i śpiewają. Boga rodzico, dziewico, dziewico. Matka żołnierzy wolności,
wód niemiecki i sowiecki depcze polską ziemię. Wysiedlają nasze wioski pod wojskowy poligon. Wojtek wysnuł takie wnioski. Tu nie jeden znajdzie zgon. Wśród leśnych wiosek, ubogich piaszczystych ugorów, była również wioska o nazwie Toporów, w której z domu Wojtek nieraz wychodził pokryjomu. Biedna to rodzina, jak wszystkie śródleśne. Głód tym ludziom często dokuczał boleśnie. Mamo, usiądź przy mnie na chwilę. Chcę ci opowiedzieć ci snów tyle. Wczoraj, kiedy położyłeś mnie spać na noc, usnąłem natychmiast, wtuliłem się w koc. Pierwszy sen był krótki, lecz bardzo miły. Takie świeże pachnące bułeczki mi się śniły. Nasz czerstwy chleb, ten na kartki dałek, zamienił się w wielki, drożdżony placek. A woda w dzbanku w słodkie kakao. Jedliśmy to oboje, bardzo nam smakowało. Prawda, że już niedługo nam czekać, tatusia? Czemu chowasz twarz w dłonie? Ty płaczesz, mamusia? Wojtek, dobry strzelec, bronią władał sprawnie, więc szybko się nauczył celować dokładnie. To mu się przydało w czasie okupacji. Nigdy on wrogowi nie przyznawał racji. Rozbrajał i wypuszczał. Nie brał do niewoli. I tak się hartował w partyzanckiej doli. Za tobą idą, że za tobą idą.
rozstrzelali najbliższą rodzinę. Postanowił walczyć. Niech i ja zginę. Budynki spalili, las był jego domem. Drzewa go przyjęły szumem i ukłonem. A nad lasem gwiazdy mrugając świeciły. Śpi żołnierzu tułaczu, jakby mu mówiły. Widział przed oczyma esesmana Otto Engelberta, którego uprzedzał. Śmierć za śmierć. To moja oferta. Największe ofiary Żydzi doświadczali. Lękając się śmierci, w pasmu się kłaniali. On strzelał jak do kaczek, wybierając swe ofiary. Oni mu składali srebro, złoto, dawali dolary. Wojtek go upomniał. Poczekasz się śmierci. Partyzancka kula twoje ciało zwierci. Tak też się stało. Nadeszła godzina. Automat śle serię. Leci król lawina i ginie największy niemiecki oprawca z rąk partyzanta żołnierza Makowca. Wojtek, jak wszyscy, doczekał wolności, lecz jako dowódca miał się na baczności. Wówczas już tysiące Makowców siedziało, a resztę powoli UB wybierało. Ci, co za ochłapy władzę utrwalali, najlepszych Polaków w mogiły chowali. Jedna z takich mogił, nieznana do dziś, spoczywają w niej jak inni. Kostek Kędzior i Wojtek Lis. Zginęli z rąk zdrajców, synów tej ojczyzny. Nikt nie zdoła zatrzeć tej straszliwej. Ziemia obraca się, dopóki jest tak czy siak. Panie, ofiaruj każdemu z nas to, czego w życiu mu brak. Mędrca obdaruj głową, tchórzowi dać konia chciej. Sypnij grosza szczęściarzom i mnie w opiece swej niech.